Hotel gimnei, kinungle kit louna hotel. Thil thusim, written by Naosi Haokip. Thusim pan taute. Masang laiyin khopi sung khat a hin hotel neocha khat ana um e. Akhopi jong hi neocha, koima hetphah jong ana hilou ahi. Hiche khopi a chun milim ho doi choi jeng ahiuvin, pu le pa, nu le nu kikoi jong adimset uvin ahi. Hiche khopi a chun doithem gollhang khat aumin, hichepa chun hotel khat hi ahin gongdoh in, hiche hotel a chun akikhom jiuvin, na ahin tongkhom jing tauvin ahile, ahung machal lheh jeng uvin, anatoh athilbol dan a chu midang ahedoh thei himhim ana um tapon ahi. Phat le ni che jingin, hiche hotel a hin ahin phuhdoh nau kum khat hung lhing tan ahile, akhopiu jong lentah ahin pha tan, hotel jong vannoiya hotel lenpen, mitin het hung hitan, vannoi gamtina ahung minthang tan ahi. Hitia aha minthang cheh cheh chanin, vannoi milen milal, sap le leng, mihao, mi thupi tahtah ho jong mu ding atup jing uvin, hinla hiche hotel a gache ho jouse asuhna kihelouvin, koima ahung kinungle ji tapouvin ahi. Ijemtia athu ala agakhol u jongle, hiche khopi a um miho chun hiti hin ana donbut jiuve. Hotel a lut ho dingin kum khat kum ni, kum nga chan geiya um nom ho dinga room nomtah kisem ahin, sum apeh jou poule anop chan chan um thei u ahitai. Hotel sunga lut jouse khu koima hung potdoh nom ji talou ahi, tin adonbut jiuvin ahi. Hitia aniseh a vannoiya mihem asang aja akitol jing jeh chun, hotel chu aminthang cheh cheh jengin, hotel jong chu alen cheh cheh jengin, ache jouse koima hung kinungle um ji talou jeh chun, miching mithem tampi alungdong lheh jeng tauvin. Hijeh chun hiche hotel min chu Hotel Gimnei tin amin vo tauvin ahi. Hiche hotel sunga lut jouse chu ipi jeh a hung kinungle ji lou u ahitadem, ti chu mitin gelkhoh pen hung hitan, ijemtia athu ala kholtoh ding le hetoh dinga mi asol u jongle, angaibep hung hijin, koima mongmong ahung kinungle um ji tapon ahi. Hotel hoina le aloupina ho chu vannoi mihem hon amu nomin, asunga lutna gavet ding atup jing u ahi. Ahinla, alangkhat a hiche lut jouse chu ahung kinungle um khah lou jeh chun, vannoi miching mithem, scientist ho lungdonna ahung hitan ahi. Hotel sunga niseh a mihem lut jat chu la million a seithei ahin, ipi atile, koima hung kinungle louva vannoi mihem hijatpi hotel khun aket thei ham ahidem, tin mi tampi lunggimna ahung hiji tan ahi. Mihem alut ding chu la aniseh a akibe jingin, apung cheh cheh jingin, vannoiya mihaosa jousen atup pen le akihoulim jouse lungsunga cham jing le kisei jing pen chu Hotel Gimnei sunga lutna ahoi dan le aloupi ho dan ho chu gamu ding, chujou le hung kile kitna mitin seipeh ding ti ho chu aging jingin, hinla ache jouse koima ahung kinungle kit mel mu thei in um ji tapon ahi. Hijeh chun vannoiya scientist hon police ijat ham hotel khol dingin asol un, ami sol jouseu bit le damin ahung kinungle kit tai ti ding aum kit ji pon, miching mithem ijat asol tah vangun, athu hinpo a hung kinungle koimacha um khapon. Kum 20 val ahung che nungin hotel thupi dan chun vanchan aphatai, tin seilhah in aum leu tan, hinla miching mithem vang alhom lheh tan ahi. Ajeh chu miching mithem, sap le leng, mihaosa tamjo hiche hotel a chu lut chai a ahung kinungle umlou jeh a hotel sunga lut lou chu miching mithem lhomjo ana um ahitai. Hichan gei jong chun vannoiya mihem agam gam a konin niseh in mi akitol jingin, hinla miching mithem aumsun dingin lungkhamna le boina akibe jingin ahi. Hiche lai chun scientist mi ijat ham khat akihoukhom un thulhuh khat asem uve. Hiche hi hiti hi ahi. Koi hijongle Ateh akhang tin, ken chom kanei poi. Hotel gimnei sunga galutna, vannoi mihem asang aja hung kinungle kit louva, hotel sunga vaitham den ho hi ipi thu, ipi la chang hiuvem, aga khol toh a hung kinungle kit ding mi akihol e, koi hijongle hiche gakhol doh a hung kinungle kit penpen chu vannoi leiset a haona jouse le jabolna kipe ding ahi tin, vannoi gamtin a thu ahil tauvin ahi. Chuchun ateh akhang mi sangval hung kipedoh in, scientist hon jong khangdong hoilai athahat cheh pasal 70, 70 alhengdoh in, amaho chu lekha them cheh jong ahiuvin, lhani sungin training jat chom chom apeuvin, mitsin puma thalpi khat a samjang jeng jong kapkha thei hela thepna anei phat un, amaho chengse chu hotel gimnei sunga athu kholtoh din asol tauvin ahi. Hinla khangdong pasal 70 ho jong khatcha hung kinungle louvin, ahung vaitham den kit tauvin ahi. Hichan gei jong chun vannoi a mihem tampi chu angaina bangin anisih in akitol jing. Hinla miching mithem ho alunggim nau ahung len cheh cheh jengin, alo ji ahi tapouvin ahi. Amaho miching mithem ho lah a asondom cheh u mi akeh khat chu akihou uvin, eiho cheu tin, eiho tah in kakhol jeng u hite, akitiuvin, amaho jong midang bep in ahung vaitham den kit tauvin ahi. Anivei nan scientist hon vannoi gamtin a thu ahil kit un, koi hijongle hiche hotel a gache a thu umdan gakholtoh a hung kinungle kit ding, athu hung hil ding mi akihol e, koi hile hiche thu kholdoh thei penpen chu vannoi leiset a haona jouse le jabolna jouse kipe ding ahi tin thu ahil kit tauvin ahi. Hiche a jong chun ateh akhang mi asang aja ahung kipedoh kit in, hijongle scientist hon atahsan le aching athem mi 50 alhengdoh kit in, hiche lah a chun gollhang khangdong melhoi tah khat ana um in, amit hah dan ahoi silsel in, amai vahset in, nolna beihel in scientist hon amudoh tauvin ahi. Mi 50 lah in jong hiche gollhang pa melhoi silsel pa chu aha dei un, atahsan dihset un ahi. Hijeh chun office sunga apuilut un thudoh anei tauvin ahi. Hiche gollhang pa chun aloi khat jong anei in, ani lhon in scientist hon akon nau mun chu ache lhon tan ahi. Hichun thudoh ahin nei tauvin ahi. Scientist hon, gollhang pa, namin ipi ham, tile gollhang pan jong, kamin hi kapen a pat kanu kapan deichom in Joshua tin eikou ji lhon e. Scientist pan jong, ahile ipi bol mi nahim, nangma hi keiho banga scientist nahi chu na, atile Joshua jong chun, kahipoi, kei hi milham maimai kahin, themjilna jong high school chai maimai kahin, hinla van le leiset hin phutdoh pa Pathen in ama natong dinga eikou jeh in, kei jong eisempa Pathen natong ding kakipedoh ahi, ati tan ahile scientist pan jong, van le leiset hin phutdoh pa chu koi ham, atin ahile Joshua chun, Pathen ahi, ati. Scientist pan jong, ama chu hoiya um ham, atile Joshua in, ama chu vana acheng e, van hi Pathen chenna ahin, leiset hi akeng ngapna ahi, atin. Scientist pan ahile, keihon ama chu kamu thei diu ham, atile Joshua in, henge, namu thei diu ahi, hinla kahou jing ka Pathen hi mit a mu thei ahipon, khut a jen le a poh le ding ahipoi, ama tah ima jouse chunga thunei vaihom a pang ahibouve, atile scientist pan, ahile keihon ama chu iti kamu diu ham, atile Joshua in, natahsan vanga namu thei ding u ahi. Ajeh chu Hebrew bung 11 chang 1 sungin, tahsan hi mulou thil aum mong e ti photchen ahi tin akisun e, atin ahile scientist pan, ahile nahou jing na Pathen chu hiche hotel a khu nache le nahin pui le kit ding hinam, atin ahile Joshua in jong, henge, akoma kathum le aman kathum chan eipe jin, hiche chun aman Daniel le aloite keipi bahkai kam sung le tinhim lah a ahuhdoh banga kei jong eihuhdoh tei ding ahi tin katahsan e, atin ahile scientist pan jong, ahile ipi ipi nangaichat um em, ipi kabolpeh ding u ham, atile Joshua in jong, hiche hotel a kachena ding khun nangho koma imacha ngaichat kaneipoi, hinla phat chomkhat neingah ta diuvin tin scientist ho koma athumin, ama jong a in lama akile kit in, hitichun aloipa toh akinungle lhon tan ahi. Ni ijat ham sungin Pathen koma an ngol in taona anei lhon in, hiche hotel a mihem asang aja vaithom ho hi ipi ti mong mong hiu ham tia hetdoh teina dingin Pathen hepina athum lhon in, vannoi gam pumpi a mitin Pathen loupina amudoh theina dingun athum lhon tan ahi. Hitia ni thum le jan thum an ngol a atao jou lhon in, Pathen a konin hetsahna tobang, phalpehna tobang amu lhon tan ahi. Hijeh chun Pathen anga kipa thu asei lhon in, Pathen avahchoi lhon tan ahi. Ajing nikho hi phat chun amani jong khongai sot louvin an ane lhon in, scientist ho kom chun ajon lhon tan, jing nikho le hotel gimnei sunga lut ding ahi lhon tah dan, lut ding ahi lhon tah dan aseipeh lhon tan ahi. Scientist ho chun tahsan lheh jeng un, nasatah in akipah uvin, ijakai angaichat lhon adong uvin, athum chan peh ding ago uvin, hijongle Joshua le aloipa Jonah vang chun Pathen tailou kisonna ding anei lhon lou jeh chun ima athum lhon pon ahi. Ajing nikho ahung hitan, hiche hotel sunga kona hi ni thum lhin ni le hung kinungle kit lhon ding asei lhon in, chule ni thum lhin ni le hotel pama police mi 100 sanga tamjon ahung nga diuvin asei lhon in, chubanin police ho chu mi lunglim geu hidiu, galkap ding banga gonsa um jing hidiu, ni thum lhin ni jingkah khovah alhah don le hotel pam jouse a ana um masa diuvin aseipeh lhon in ahi. Amani sei bangin akinopto tauvin, hitichun Joshua le Jonah jong hotel gimnei sunga lut dingin ahung lhon tan ahi. Hotel thupi dan chu gate jong tho thum jen ahin, alut lhon a pat athil mu lhon jouse record abol peh lhon in, amani masanga jong mihem chu sim jou jai hilou, akitol lut lut jing jing uvin ahi. Hotel sunga agalut lhon tan ahile, asunga natong ho chu aphathei lheh jeng un, houpi anom thei un, alungnem thei un, mailhai silsel ngen anahiuvin, adatmo lheh jeng lhon in ahi. Chubana lungdon umtah khat chu hotel sunga natonga um ho jouse chun von vom ajing bou keh a che uvin, ipi pau hijongle ahet louvin aum kit pon, jana neitah in mi ahoulimpi uvin, a-o nem thei dan u jong kipal lhuh theina khop set ahiuvin ahi. Hiche counter thupi tah khat a apuilut un, counter a tou nungah nu chun ahin houpi lhon in, "Hello, sopi teni, ijat gei na um nom lhon ham? Ni thum lhin ni le kile ding kati lhon e, ni ni le jan ni um ding kahi lhon e." Joshua le aloi teni chun hiti chun asei lhon in ahile, counter nu chun, "Apha e, apha lheh jeng e, floor ijat na nadei lhon em?" ati lhon in ahile, Joshua teni jong chun, "Floor ijat chan um ham o?" ti lhon le, counter nu chun, "Floor hi 700 chan aum e, asan chan a aman jong tam cheh ahin, nadei namun lhon sei lhon in," ati tan ahile, Joshua teni chun, "Achuti le, 500 na eipe lhon tan, hijongle floor um jat jouse kakivel thei lhon diam?" tin adong lhon tan ahile, counter nun, "Akhoh poi, hin, hiche hi chabi 500 na room a chu ahin, na um sung lhon in, nadei namun jouse ve lhon in, nanop nopna che lhon in, hiche hi nangni dia phalna kapeh lhon ahi," tin lekha neocha khat chu nu hiu hiu vin ahin pen ahi. Chuin aumna lhon ding floor 500 na chung don in chun lift alut lhon in ahung kitol lhou lhon tan ahile, hotel sunga chu, hotel sung chu athengset in avahset jeng in, anopna chu mitin lung alamang jeng jeng in ahi. Asunga natong ho aphat dan u le akamthem jeng seh u jong mi alhim ngol leu tobang agel lhon in ahi. Hotel a aumna lhon ni ni lhin ni ahung hitan, Joshua chule aloipa Jonah aum chan jouse ahet. Hijongle ima aseipoi, alungthim in vang nommo chu asa lheh jeng e. Ni ni lhin ni chun hotel chunglang hoa chu avah le lhon in, room lhon a lekha khat hung peuvin avet lhon le, "Tujan nidan ni 2 PM chan bou phat nei lhon tai," ti bou kijih in ahi. Jan hung hitan, amani jong angai bangin lupna nomtah chunga chun alum lhon in akicholdo kit lhon tan ahi. Jonah chu aloipa Joshua koma chun, "Golpa, tujan nidan ni chan bou phat inei lhon tan, kichol vah hite, homtho um vale," tin a imu mil tai. Joshua vang imu louvin akisol lona chu ipi jeh ham tia hetdoh tei ding nop jeh chun alupna koma chun maicham asemin Pathen koma bohkhum in ataovin hitin asei tan ahi. Vo Pathen, choi-atna le loupina jouse nanga ahi. Khopi tah sunga mihem niseh a sang aja hung kile talou ho hi ipi jeh ham tia thu hedoh dinga neisol ahi. Ahinla keima ahat lou, lhasam pen, amol pen ahin, kei masanga ana kisol miching mithemte jengin jong ahetdoh jou lou uva, amaho jong mangthah den ahitauve. Tua nalhacha kei jong hi kisonlelna a dim kahin, hijongle Vo ka Pathen, hatna le jona chu nakoma aume, nalhacha kei din khotona neihin pen tin. Hitia lunglut tah a atao jing laiyin, alungsunga thu kisei bang khat ajan, angaile, nangma kithunun masan ahung kiti ahi. Hijeh chun ama jong athoudoh in, tahsa pumpi chu ahoupi tai, akhut komin hiti hin asei e, ka khut, nangin tuh ding mat ding aum le kinom sot louvin tuhchah in, ka keng, nangin chena ding lhaina ding aum le kinom sot louvin lhai jengin, ka mit, nangin ijakai hung lhung ding ho le lim geh chan delhi jingin, ka nakhang, nangin agingthei ahusa hung kondohna le akichaina hoilai hijongle lim geh chan ngailhi jingin. Hiti chun ama le ama tahsa pumpi chu thu apen kiging jingin aumin ahi. Nilhah dang bangin music tung gim ngei tah tah ahung gingin, agin ngei chu mi alhim ngui jing jengin, Joshua jong imut soh lheh jeng tan, alhulhu pai tan ahi. Hichun aman jong akihou kit in, hitia kaum le kei jong kamanthah tei ding ahi, atin, Pathen hepina athum kit tan, atao kit tan ahi. Hichun Pathen lungsunga thu aseijin, thil hung lhung dinga chu hung lhung tei ding ahi. Amangthah lah a nalut louna dingin nang le nang kigimbol in, chutile keima nangma napanpi nange, ati. Hitia mun jouse mitdul keuva avet jing laiyin, chan nidan ni lhin ding koncha ahitan, room jouse mi athip chet tan ahi. Music kilha ho jong athip tan, light jong off ahitan. Hichun Joshua chu kicha thim tan, Pathen koma atao jingin ahile, kidang tah in mun jouse chu muthim ajin jeng vangin, Joshua ding chun room ho jong ahung kiseiyin, thil ki-im kiselgu chu tun ahung lhung tai tin ahung kisei e. Chupet tah chun alupna jalkhun chung langa kon chun bom khat ahung leng lhan ahile, Joshua jong gangchel in lupna a konin achomdoh manin ahile, lupna noi chun kisel tan ahi. Bom hung kikhai lhah chu agandan chu amu man hamham hin, bolphe bangin aman gangin ahi. Bom hung kikhai lhah chu glass ahin, chilupna chung jouse a chu um ahi. Midang jouse akhukhumin glass chunga chu huilut lou jeh in mi jouse athigam tan ahi. Hichepa chun hotel a natong ho chu ahung un, mithi ho le nei le gou sum le pai jouse akichom gam un, tahsa thilong ho chu hotel pam langa din apodoh doh jing ji tauvin ahi. Joshua alupna a um talou jeh chun hotel sunga natong jouse kihom un, Joshua chu ahol tauvin ahi. Hitia ahol jing lai chun Joshua hotel pam langa police hon anga diu chu ahen, asochat theina dingin asel lele jengin, genthei le hahsa tah in hotel dan janga chu ahin jot pet tan ahi. Hotel sunga natong hon atu khah khah nauvin, avouvin, tha ding ti jiuvin, akitomdoh nana jin, kisel pumin ahung kumsuh jingin ahile, dan jan don 100 lang jot ding aum nalaiyin, ama la nasatah in ama vo tauvin, hichun ama jong Pathen koma ataovin, Vo Pathen, hichan geiya bon neihuhhing hitale, hiche thil ki-im kiselguh hi neiseidoh sah tan, tua neisol lona thuguh ho seidoh louva mangthah thotho ding kahi e, ibola indan hijatpi kajot galkai khoh ding ham, kei jong mithi ipohdoh nau in pam langa eipohdoh na diuvin, eipohna diuvin hilai thi tange tin atao tan ahi. Hitia lainat tah a atao jou chun, pon kang, pon bangsil mi khat akoma ahung dingin, neijuiyin ati. Aman jong ajui tai. Joshua chu alungdongin, hiche insung koima pon bangsil umkhalou, nangin ipi tia pon bang nasil ham tin adoh le, ahung khangdoh in hotel pama police ho toh ana um tai. Hichun kidang asa lheh in police ho chu kino tah in hotel chunga apuilut in hotel a natong ho jouse aman tauvin ahi. Hiche mithi ho apohdoh nau in pam langa chu gage aga veuvin ahile, mithi chu simjou ja ahipon, mi genthei mel a mu ding jong koima umpon ahi. Hiche mithi ho lah a chun Joshua loipa Jonah jong pangtan, hinla alungjing jong aholdoh jou tapon ahi. Hiche jou chun mipi simsen lou ahung kikhom un, hotel sunga natong ho lamkai lenpen pa chu mipi masanga thudoh anei tauvin ahi. Hotel hi ipi atile hibang loma minthanga thupi ham tia adoh le, amapa chun muntin gamtina kona milen milal hung jouse chu aumna diu nikho ijat ahi chu akihet chen tengle, ajona pen nikho chule glass kakhu khum jiuva katha jiu ahin, chutengle anei jouse kachomchai jiu ahi tiuve. Hitia niseh a milen milal jeng ahung ji jeh chun keiho haosatna ahah tapoi ati. Ahile mithi chujat long chu hoija akoi jiu adoh leu, amapa chun mi katha jouseu chu hotel pam langa kapodoh jiuvin, kitchen lang chun machine jat chom chom aumin, hiche machine ho a chun asa chu kasem jiuvin, hotel a hung ho vahnan kaneipeh jiuve. Sa le nga ahi tia aneh jouseu chu mihem tahsa ahibouvin, sa le nga ajaopoi. Akihon dan jat chom ahi jeh bou ahi atitan ahi. Hiche thu asei phat chun mipi jouse ho chu akap loi, alungchang loi, alunghang loi, hitichun mipi boina nasatah in asosang tan ahi. Hiche phat chun hotel sunga lamkai jouse ahin natong ho abonchauvin mipi asang aja masangin akhailih gam tauvin ahi. Chule hotel minthang tah chu aphelhauvin, meiyin ahalvam un, hotel le akimvel a um jouse chu Pathen in hiche hotel in amanchah jouse pumin asumang tauvin ahi. Hiche ho jouse kichai nungin Joshua jong hospital a aumna a konin ahung dam tan, mipi simsen lou ahung kikhomin, sepai sap le lengmi tamtah in jong Joshua chu aging lheh jengun, hospital a kona ahung potdoh nikho chun mipi simsen lou masanga houlim ding ahin apuidoh tauvin ahi. Sepai ho le milen milal ho jouse ipi itile miching mithem ana che masa ho chun hiche thu kholdoh jou louva mangthah den ji hiuvem? Nangin ipi ti nabol a hiche hotel gimnei hi nahin kholdoh a, mi tamtah athi ding sa ho hinkho ijat nahin huhdoh thei ham tin adong tauve. Hichun Joshua jong mipi simsen lou masanga ahung dingdoh in, mipi chu thipchet a um dingin akhut in ajap in ahile, mipi athip phat in aman jong asei ding thu asei pan tan ahi. Keima hi Joshua kahin, mihem hina dolin miching mithem le hetna nei, boltheina imacha kaneipoi. Milham maimai nangho tobang kahi. Tunia vannoi pumpi a minthanna le jana pe ding tia naphondoh sau chu keima neipeh uvin, ahinla kahou jing ka Pathen chu jana le loupina choi-atna jouse peuvin, vannoi leiset le asunga thil um jouse Pakai ahin, leiset le achunga chengte abonchauva Pakai a ahi. Ama chu kahou jing le eipanpi ahin, jona chu Pakai a bou ahi. Ipi jeh a hiche thil ki-im kiselguh hi miching mithem tampin nakholdoh jou lou ham? Hiche hi Pathen loupina choi-atna ding joh ahi. Mihem in abol thei lou, Pathen in abol thei e. Ahinla Pathen in abol thei e tia Pathen mohpeh doh a lhing jou ding ahipoi. Kaloipa Jonah in Pathen khut a kakoi e tin ama akipedoh poi. Hijeh chun ama jong amangthah ho lah a akisim tai. Hitobang Pathen thilbol theina kiphondohna dingin angaikhoh tampi aumin, hiche ho chu Number 1, eima le eima kisuhtheng ding, Pathen lungdei a hinkho theng man ding, kiging jinga um ngai e. Number 2, kiging jinga um ngai e. Ajeh chu itih phat na gucha hung ding in neipan ahipoi. Number 3, tahsanna a dindet angai e. Mihem hina a kichat tijat lungdon jeh a jong lhepna lhajeng thei akihi. Hijeh chun Pathen chu tahsan det angai e. Number 4, limgeh chan um jing ding ahi. Lhepnan eihin phah tengle lung-op kaina thei, lunglhahna thei chule thaset le kivenbit lelna thei, lunggel tampi um ji e. Hiche ho jona ding chun limgeh chan um jing ding ahi. Number 5, Pathen toh kihoumat jing ngai e. Mihem in hetna chihna ijat nei jongle Pathen panglouvin lolhinna um thei poi. Hijeh chun Pathen toh kihoumat jingin, adang tampi jong um e. Achaina a kasei nom chu, thil ki-im kiselguh jouse, leiset mihem chihnan aphah jou lou. Ni le lha, ahsi chung khel lama vana Pathen khat seh um e. Ama chu mit a mu thei ahipoi. Pathen chu lhagao ahi. Ahou tahbeh hon lhagao le Tutah a hou ding mong ahi, keima chihna le thepna a, hiche ki-im kisel guh chengse kaphondoh ahipoi. Hiche ho jouse hi kahou jing ka Pathen aphondoh ahi bouve. Nanghon jong milim kisem thu le doi le ai nahou jouse paimang uvin lang, Pathen hing jing van le leiset chule asunga chengte jouse sempa chu ging un. Chan sei jouvin mipi jong akipah thanom in mi tampi Pathen avahchoi tauvin ahi. Chule hiche ho lah a milen milal mi tampi jong Pathen khat seh tailou, adang hou talou ding tin kihahselna abol un. Hiche a kon chun mi tampi Pathen din akipedoh in Pathen lenggam chu amachal lheh jing tan ahi. Joshua jong a in lama achen Pathen in abolpeh thil ho jal in Pathen thangvahna le kipa thu seiyin Pathen angsunga kineosahna dimset in taona amangin ahi. Joshua Pathen gin jeh le tahsanna jal a konin mi tampi Pathen ahin minphah in Pathen chu aloupi lheh jengin ahi. Hiche thusim a kona kihilna chu ahile, khangthah laiya Pathen a dinga kiphal thenga tahsan tah a Pathen toh lhonkhom hi eima imacha kihi jongle Pathen mana Pathen in manna nom lentah einei jinge, eima a kona Pathen in aloupi dia aphondoh nom ahi ti hi khangdong hon kihilna nei ute. Hina a seikhel jihkhel alhinglel lou tampi jong um ding ahin. Jongle hiche ho jouse angai hon kisuhdih utin, apha lai, apha lah thei jouse kihilna in namang cheh ute. Jou hih jongle abul a pat achaina gei hin ngai jouse ho chunga kipa thu kahin seije.